Bonjour, look at me being all dolled up. Azordi, kouma paret kouma sorti kot Ange sa. Ah, pardon, pardon. Wey, pe al manze. Parski Ange pe abiye ek mo gagn ti letan manze. Ah, wey. Zis kan mo ti pe koumans koze, mo memory inn full. Parski yer mo pa'nn edit video parski mo pa lakaz. Wey, be lerla mo bizin avoy mwa bann video la, and then kouma dir edit li. Nice. Wey, mo pe realize, ofet, mo ena enn ti tik ki kan mo fer video, ofet, pou koumanse koumsa, kouma dir, zour mo met mo lame lor mo likou la, and I'm like, God damn it, that, hein? Ki mo, like, mo likou pe fer mwa, pou ki mo dir, a sak fwa kan mo koumans video la. Wey. Wey, so mo ti pe dir la, mo ti pe fer enn ti refleksion par rapor a enn zafer ki mari interesan, parski usually, kan mo ti pe fer vlog avan, anfet, sete enn bann zafer ki ti mari recurrent. E I feel this coming and I'm like, okay, okay. Mo zis, mo anvi koz sa avan ki, kouma dir, tene, it just hits me in my face. De par lefe ki ena extra boukou fwa, bien malgre mwa, mo pa kontan rant about people online because, tene, either they own up to their shit oubien mo kouma dir pou dir zot li. Me at the same time, it's also about me sharing my own frustration. So it's not about the person, it's about me. Duh, it's my vlog. Wey, bien self-centered an se moman, hein. Ek mo realize ki if people wanted me to talk nicely about them, they should have behaved differently. They should have behaved, like, better, or whatever that means. Me, wey, se enn zafer ki mari souvan arive, kot kouma dir, tene, people think that you would always be talking good about them. E malgre zot bann aksion pa neseserman korek, malgre ki zot, kouma dir, tene, don't own up to whatever they are doing, you're like, oh, mo bizin, tene, like, embelli limaz de twa, zis parski you want that, me your behavior doesn't reflect that. So why should I be lying? Wey, anfin, se enn refleksion ki mo gagne. Se pa neseserman enn zafer ki'nn arive aster la, se enn zafer ki'nn arive dan lepase. Ek so I was like, okay, wey, wey, let me just own up to that. Bonjour! Very hyper in the morning, yes! Bonjour. Bonjour. Mo finn retourn lakaz. Li finn kan, anfet, avan ki mo rant kot mwa, ena enn pon. Ti ena serye, kouma dir. Me mo bliye filme, pa grav. Filme, filme. What the fuck? Wey, be, ok. Bonjour, mo gate. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour. Mo lakaz, kan mo'nn rantre, mo mama ti pe sorti. Mo'nn koz ek li. Lerla, mo'nn fer enn erer, kouma dir, kan mo'nn rantre. So, mo'nn zis rantre, mo laptop ti lor latab, and mo'nn zis ouver Facebook, premie zafer, and I was like, what? Kouma dir, like, it's an addiction that I have. Like, whenever my laptop is on, I have to go to Facebook first thing. And I'm like, what? Okay, that's so weird. Yes, lerla, kouma dir, mo'nn zis, anfet, mo'nn santi mwa extra drained and sick. Like, I was like old and like, yes, today's a good day, it's a new day. Like, it's still a good day, but at the same time, JD? Jade? Oh. Wey. It's still a good day, but at the same time, I feel like le simp fe, kouma dir, like, scroll through, like, your news feed or, tene, just scroll, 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 you're, like, absorbing so much of energy and you're like, I didn't want to, but because of my addiction or a habit, to zis fer li, and I'm like, what? Okay, like, peut-être to be reconsidered, parski anfet, Se vreman premie zafer ki mo fer kouma mo alim mo laptop. So, wey. Lerla, seki mo'nn fer, seki mo'nn al donn mo bann swa manze. Kouma mo'nn realize, like, what am I doing? Mo'nn zis koumadir leve, mo'nn al donn mo bann swa manze, mo'nn al donn tipti manze. So, zordi fer exakteman 1 an depi tipti inn rant dan mo lavi. So, zordi Mira ti vinn kit li. Mira se tipti so mama adoptif. Me, like, she was the one who rescued him e ki li'nn amenn li kot mwa. Wey, fer 1 an zordi, like, it's been a year. Wow, a year of, tene, owning a dog. Owning a dog. Nah, like, of having a friend, more like it. Ek, wey, it's been a beautiful journey. Se vre ki, koumadir, mwa ek tipti nou pa tre souvan, anfin, non, nou bien souvan, koumadir, very much each other's support. But at the same time, it feels like, pandan boukou letan, de par lefet ki tipti extra morde, ek mo pa kontan gagn dimal, mo ti pe zis, koumadir, like, "No, I don't wanna play with you because you," like, enn fwa mo'nn deza plore tou, li'nn deza mord mwa, ek mo ti gagn extra dimal, mo ti plore, ek dimoun ki konn mwa, konn mwa, mo pa enn dimoun ki kapav plore, ek koumadir sa zour la, kan mo ti plore, I don't like crying, I don't want to cry. Wey. Zis pou dir ki, like, he brings out all the emotion ki mo pa neseserman anvi experyanse, which is good, which is good, definitely. Me at the same time, I'm like, I'm not ready for this. Like, you're pushing me out of my comfort zone. Wey. Like, he does that so fun. Pou mwa, kouma lasemenn dernie mem, like, he really played, li'nn mari zwe, e ki enn moman, so because he's a very hyper dog, enn moman li zis, koumadir, koumans zwe, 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 e li koumans morde, li pa neseserman mord, koumadir, genre, like, he has a biting habit, me koumadir, li pa morde otan aster, me kan li get hyper, li pou zis koumadir, like, super eksite, ki li pou mari morde. Ok, mo pe aret dir otan. Wey, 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 genre, bann zafer, koumadir, kouma ki arive. Me so, so grateful that he's in my life. Like, there's nothing that I wanna change. Like, avan, anfet, mo ti pe reconsider whether do I still want to keep him or eski mo ready to have a dog? Am I doing it properly and everything? Me aster la, like, I have no regrets. Seki, koumadir, I still need to be a lot more responsible towards him. Get, par exanp, lasemenn dernie, mo dir mo pou benn li, me like, the thing is not that I don't want to. There's no water, to konpran? E ki, koumadir, deza ki li hyper e ki li pa kontan ki kan mo benn li, parski apepre tou kan mo benn li, mo pou zis, koumadir, like, mo kontan benn li bien, to konpran? Be lerla, koumadir, li pa kontan. Be lerla, I think I'm too much of a perfectionist as well, so he doesn't get that. Petet mo bizin enn konversasion ek li par rapor a sa. Wey, petet. Wey. So, wey. Enn konversasion ek mo lisien, mo pe kareman dir sa. Wey. Zis avan, koumadir, kan mo'nn kit, anfin, kan mo'nn kit mwa Curepipe, ek mo ti pe osi, mo ti vini, so, mo pa kone si zot inn vizit Curepipe resaman. So, ena enn nouvo bus station. E ki fer ki, koumadir, it's like so, so not what people are used to. And then, sa, li sanz twa kareman. E Curepipe being Curepipe, I get it that it's summer now. E I really hope for you guys ki, koumadir, bann reparasion fini ziska, ek si se sa lagar ofisiel de Curepipe, in winter, you guys are going to suffer so much, parski, anfet, lagar la, li zis, koumadir, enn trik debout tol. Ek dimoun ki res dan Curepipe kone ki, koumadir, tene, dan gramatin, dan liver, be, se pa lazwa non pli. Koumadir, tene, like, it's going to be really hard, like, and I'm like, be dimoun realiz sa, like, tene, dan kwa, fevriye, mars, avril, me, dan 3 mwa apepre, liver kan pe rantre, be, it's going to be as bad as any winter. Like, climate change, hello. Be, I don't think people realize that it's going to be very extreme and we are not thinking long term about anything that we're doing. Be at the end of it all, we are the one who's going to suffer. Ek lerla, comme d'habitude, les gens vont se plaindre que, ouais, gouvernman la pa bon, pa'nn fer si, pa'nn fer sa. Me kan ti ena, koumadir, like, Now is the time to ask for proper infrastructure. Now is the time to ask for decent things that you need and want. Sert ki, kouma dir, ena boukou de logistik deryer, ena boukou de trik ki, kouma dir, ena a reflesi, et cetera. Be, mo pa enn dimoun ki res dan Curepipe, par exanp. So, I won't be going there every day, but if you are a resident of Curepipe, you know better the situation than anyone else. So, if you are not, like, to pa pe pans pou twa, who is going to? Inn collapse in laba. Zordi inpe bizar, like, I feel very hyper. But mo santi mwa bien, bien fatige, fek la, hein, kan mo koumans fer video, like, all the energy came back and saying, "Yes, I'm doing a video." Ouais, mo osi fer enn dite, so mo panse sa koumans kick in. Ouais, ouais. Mo ti pe pans enn zafer osi par rapor a change. Swit a mo refleksion lor bus stop de Curepipe. Ke, kouma dir, very often, en fait, we don't look at change. Nou pa get sanzman kouma something positive, because it's very uncomfortable. Ek yer, an fet, enn moman, enn dimoun inn dir enn zafer, and I was like, "Oh my God, this is so, so true." Like, I'm the first one who would say, like, mo pa ready to accept those things. Parski, an fet, well, de par le sanzman, nou bien souvan, kouma dir, anvi ke sanzman la arive dan fason ki nou anvi li. Ek lerla, kan li pa ariv dan fason ki nou anvi, nou zis, kouma dir, like, complain about it or would refuse to, tenez, acknowledge change for what it is. Me a la baz, nou realize, be, wi, piski change is the only constant. Me extra bouz sa mic la, to, ouais. Because change is the only constant thing. Be bien souvan, nou ena enn refi, ena enn gran, anfin, mwa, mo experyans koumsa, mo ena enn gro refi par rapor a sanzman. E ki fer ki, kouma dir, mo always struggle because it's like, I don't, I like, okay, let's do things, but in the same way. Ek lerla, kan ariv bann zafer, kouma dir, ki mari diferan, you're like, "I'm not used to that. What do I do now? I have no idea how to resonate to that." Ouais, e an se moman, an fet, mo realize, mo pe plis, kouma dir, retisan anver le sanzman. Se pa parski mo pa anvi, se ki, kouma dir, like, I feel like I don't have the energy to overcome that. I know I can, me I don't want to, parski mo telman konfortab. Like, that's the thing pou mwa. Mo telman konfortab dan sa ilizion of whatever it is, how my life is, what I'm thinking, my thinking pattern, mo fason de respond to things, the way I feel. Everything is so comfortable. I'm like, "I'm going to chill here. Le changement, non, on va se revoir peut-être dans quelques années." Et that's not how life works, right? Ek lerla ariv enn moman, zis ki mo dir, like, okay, that's why, like, change is so hard, because you have to do the hard work. You have to put in the effort as well to be able to say, like, "Okay, this is a change. However it is, however discomfort, whatever discomfort you'll feel the premier tan, au commencement, like, it won't last, right?" Parski that discomfort in so many ways is trying to get you out of your comfort zone. To zis pou inkonfortab enn ti moman, and then, tenez, you be comfortable in that new zone, and then it will be... Mo al dormi. E ki aster la, kan mo leve, mo dir, non, pa aster la, depi enn tan pandan mo leve, mo dir, eski mo al edit mo video d'yer, e ki ti pou serye, kan ti mo upload li, parski mo video depi samdi, mo met li upload avan mo sorti yer matin. Ek trwa fwa li'nn cancel upload la, ek lerla, aster la mo'nn remet li, so I'm waiting. What a day. Mo ti pe bien fer video taler la pou explike ki mo'nn perdi outro de yer. Mo phone memory inn full. Mo'nn bizin reavoy mo video de zordi gramatin. Ek yer mo'nn clean mo space and I'm like, what? Okay, calm down. Not surprised, but a lot pissed. Parski mo ti foresee sa depi lasemenn dernier. There's a lot of, like, the conception, the perception that there's, tenez, nou an plin faz de Mercury retrograde e ki teknolozi, phone, laptop. Mo laptop pa ti pe alime taler la. Imagine twa, I was like, "Oh my God, no, please don't break down, I need you." Ouais, like, technology wise, I knew it was going to be hard. Me at the same time, losing videos is, like, the worst thing. Like, video yer ti tro, tro bien, sorry, Anusha. Ouais, like, it was so fun and so nice. So, ouais, mo pa'nn explike ki nou al fer, Ricky and everything, me kouma dir, it's okay, it's okay. It happens. Mo amenn fer nouvo zafer, anfin, li pe frienn pou mwa la, me linn met enn ta trik ladan ki mo seye, a dir linn met, si mo rapel, hein, parski mo dir li pa dir mwa, mo pou rapel, me linn dir mwa kanmem. Me si mo seye rapel aster, mo kapav reget sa video la, parski lerla mo kapav rapel tutorial, welcome to the tutorial. Parski mo pa filme so stove, pa filme nanye, parski, like, she doesn't like the mess. Pena mo al netway sa aster pou fer enn video. Alor, linn met, linn kwi, pa dir mwa, linn kwi, mo ti ena ki kote mili la. Yay! Welcome to adulthood, where you don't know how to cook shit. Haider linn kwi bred tompous, sa linn kwi? Linn kwi bred tompous, sa se kouma kwi bred tompous, sa mo pa kone. Enn lot tutorial sa, hein. Linn kwi bred tompous. Pomdeter. Linn met pomdeter ladan. Linn met, ki zafer ankor? Pwavron zonn e ver. Pwavron zonn e ver. Lerla linn tir li. Dan ki to'nn tir li? Dan kwi la. Wi, linn kraz tou, kouma dir, linn fer li vinn enn, Non, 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 zis pomdeter kraze. Ok, zis pomdeter linn kraze. Lerla linn mix everything up. Lerla linn met delo ladan. Lerla linn fer enn paste. Enn ti fer? Met enn tigit kotomili ladan. Ah, be li pou mari so la. Enn tigit piman. Lerla linn fer li vinn paste. Ah, li mari so. Ah, ok. Linn fer li koumsa, apre linn frir li. Oulala, se so. Me li, mo fek manze, nou fer, akoz sa mo fer video la. Me li extra bon, like, super. Zot anvi sey li, sey lakaz. Si zot kone kouma kwi bred kotomili, better, parski mwa, mo pa lot tutorial kouma pou konn kwi bred kotomili. Wi, me mo pa kapav filme sa, parski li pa ale. Hello, hello. Mo'nn fini manze, mo'nn monte. Mo latet pe extra fer mal. So, it's been a weird day. Mo panse zot konpran ki, kouma dir, depi koumansman sa, ok, mo batri low. Depi koumansman sa video la, it's been a weird day. A very weird day. But at the same time, mo'nn mention enn zafer, mo pa kone si li ti record ou pa, so, nou an plin faz de Mercury retrograde apartir de zordi ziska 10 mars. Anfet, nou dan enn period ki apel le Mercury retrograde, ki enn planet. Alor, le retrograd an limem, anfet, se, ayo, fouf. So, I believe a lot in astrology. Ek mo panse ki bann stars, planets and everything cosmic has an impact on us human. Ki fer ki astrologically, le Mercure an plin faz de retrograd, ki ve dir ki li slow down e ki li appear to stop station and spin backwards. Ok. So, wi, be sa, mo bizin, kouma dir, like, research a bit about it, parski mo pa neseserman konn li, I heard a lot about it, and then being under the influence of the retrograde, I was like, "Ok, make a lot of sense to speak about it." Kouma dir, le vlog reprezant ma vi an tou seki pe pase, e ki, piske mo believe dan le Mercury retrograde, that's something I wanna talk about. E si zot pa interese par lastrolozi, you can skip to another video or, yeah, FYI sort of, like, situation here. Apre, nou ale again. Alor, laplanèt Merkir, anfin, Mercury is considered to influence communication, technology, travel, ek pandan period de retrograd, anfet, seki arive, se ki, de par lefet ki li spin backward, li slow down a lot of our activities. So, kouma mo ti pe dir ta lazourne, mo ti pe gagn extra problem ek mo teknolozi, savedir mo laptop pa ti pe alime enn moman, mo batri ti pe full, I mistakenly, what? Communication. Si. Mo'nn delete mo outro pou video yer ki mo ti extra, extra kontan. So, those are things that happen during the Mercury retrograde e ki se enn faz ki boukou dimoun dan nou santi zot, like, off, tene, genre, there's something wrong, we don't understand it, and because a lot of people don't believe in astrology, they won't be in tune with whatever is happening. They won't necessarily asosie sa de la ansam. Alor, ki fer ki ena enn pe trik ki mo'nn lir par rapor a Mercury retrograde, do's and don'ts pandan sa period la. Parski, like, you just can't stop living, right? Kan ena sa bann kalite fraz la, you just like, "Oh no, Mercury is in retrograde, mo pou aret viv, mo pou aret al travay, mo pou res lakaz ziska le 10 mars." Like, what? No, no. You don't have to do that. You just have to be a lot more cautious. And then there are a few things ki, kouma dir, to kapav fer pou zis pran de prekosion, alon dir ki, like, to be on the safe side, right? Ek, so, I've been googling, googling? I swear, communication is going to be a big, big thing pandan sa bann zour vini la. So, mo'nn Google enn pe bann trik, mo'nn lir, mo'nn rezonn avek seki, kouma dir, like, I felt like, okay, this, I need to share this, ouais, petet, petet pa. So, pandan faz de Mercury retrograde, anfet, like, there's a few do's and don'ts ki, kouma dir, pou mwa, mo trouv inportan, parski dan faz kot, kouma dir, we're trying to slow down, we're trying to reassess our own priorities. So, ena trwa trik ki mo'nn pick in terms of, because it's a retrograde, le mo re, revini, alor re, se, pou mwa, se relearn, reassess and rediscover. Ki fer ki dan sa faz de retrograd la, most probably I'll visit plans that I had in 2019, just to make sure that, okay, do I still want to do that? So relearn, reassess and rediscover. Ek lerla, si, if that doesn't resonate anymore with the kind of thing I want to do, I just discard it. Like, it's time to actually, tene, like, close a few doors. So for me, that's a strong message. E ki fer ki I'll do that pandan mo period de retrograd. There's a few things as well ki, kouma dir, like, do's and don'ts pandan le retrograd. So, mo zis, kouma dir, pou go through the list that I've made for myself, and then, like, if it resonates with you, that's cool. If not, that's cool as well. So, parski le period de retrograd, li advise you not to start anything new. Ek malerezman ou erezman, mo'nn inisie enn proze zis avan le retrograd. Pou mwa, doing that, despite being in the retrograde, I feel like it's a moment. It's in line with where I want to go, because I want to live a slow living mode, a slow lifestyle. I feel like the project that is coming up rezonn boukou avek seki mo anvi fer, ek le retrograde osi enable me to be able to sit with it and permet mwa a mie me kadre. Me mo pa pe sign okenn kontra, mo pa pe, kouma dir, do anything legal pandan sa period la. Le pourkwa, se parski Mercury retrograde, li advise you not to, parski you're trying not to, pandan sa moman la, anfet, se zis enn faz kot to pe reassess where you want to go. And if you're signing a contract, that would be long term. And si apre le retrograd, to pa neseserman konfortab with, tene, the idea, would you break the contract? There might be, tene, a lot of things involved, a lot more, like, would you commit to something that is temporary? E kan le retrograd fini, to dir, "Ah non, tiens, bon, mo fer enn erer, mo pa neseserman ready to commit." You can't, because you've signed a contract. So, may probably postpone that till the 10th of, apre le 10 mars. Ki fer ki, like, it's a choice, it's a choice, again, it's a choice. Me at the same time, it's so important to evaluate where we're going before jumping into something. That's the first thing. That's the first thing I've, like, read and I was like, "Oh, this is definitely going my to-dos, not to do," kouma dir, pandan le retrograd. Enn de zafer ki mo trouve, sete pause and breathe before speaking. And I was like, okay, I'll do that. I'll be more mindful of where I need to pause and then talk and then, parski mo realize, an fet, mo pe koz pli vit ki labitid, just because I get, like, frenzy and, like, ah, okay, let me just, like, talk, talk, talk. Me non, pa neseserman. So I'll be, like, a lot more, I'll pace myself. I'll definitely try to be a lot calmer when I speak and then pause and breathe before speaking. Whew. So, enn trik ki mo trouve ankor, sete renew your commitment instead of making new ones. So, pou mwa, an fet, sa speak a lot to me. So, because it's been a year of focusing on myself, 2019, and there's a lot of things that I wanted to do and did not, kouma dir, ki revinn a premie tem la. Me at the same time, I wanna renew commitment par rapor a mo self-care, self-love, how I see future projects, how I see future goals, mo bann relasion par rapor a bann dimoun, bann zafer koumsa, and mo pe renew things instead of, like, committing to new things, ki pou mwa, an fet, les mwa lespas ek letan osi de m'apprendre, de, like, me rekonekte a mwa-mem, me rekonekte a mwa-mem, like, de se rekonekte. Communication, it's a thing, I swear. And then, oh, this one is, like, really personal, but at the same time, I feel like it needs to be shared and revalued and valued. So, enn de bann strong things, se, kouma dir, ki not to do in the retrograde is to get sentimental about things. So, because I've been feeling a lot sentimental lately, and I'm like, oh, my heart is, like, in pain. Like, seriously, yer kan mo'nn al trik, trik Reiki la, at some point I was like, oh, mo liker pe fer mal. It was physically, like, physically, my heart was paining. Me mo realize ofet ki, kouma dir, sorry, mo realize ofet ki, kouma dir, mo pa allow myself to be vulnerable ek pandan enn moman. Sorry, eski mo dir bizin ou pa bizin? Like, you need to get sentimental. Sorry. No, not, like, okay, let me rephrase that one. Se, kouma dir, you need to get vulnerable and sentimental, me pa, kouma dir, allow your decision to be sentimental. Does that make sense? Like, you need to connect with your own self. Go on a walk down the memory lane, reconnect with your roots, be with your own self, practice forgiveness, me pa get emotional in terms of things that you have to do, project that you have to implement. Pans le retrograd kouma enn moman where you can pause and assess things. Ek de par lefet ki se pa premie ek dernie retrograd ki pe arive dan 2020. So you might as well take this opportunity, parski lane fek koumanse, to assess whether if you've made any commitment koumansman zanvie, so any New Year's resolution, eski zot ankor rezone avek sa, oubien you feel like changing, because you can change as a person. Ki fer ki you can always recommit and revalue where you want to go. So, ouais, zis pou dir ki le retrograd an limem, se enn mari, enn zoli moman pou to handle any unfinished business, e ki se osi enn zoli moman de vreman vwar, de vreman se rekonekte avek swa pou dir ki, okay, this is where I want to go and where I foresee myself, taking it slow, taking it, kouma dir, as you feel like, not putting a lot of pressure on yourself, ek pans li kom enn moman where to pe actually accentuer your affinity with things. Mo ena enn trik la ki ti, like, wow, I was so like, this is so nice. Li dir ki you are a deity in jeans and t-shirt. You are, because at à la base, you are a being that has magical powers, ki, koumadir, rezone boukou avek toni lanatir, lespas, letan, cosmically, spiritually. You have a lot of potential as a human, but why limit your experience as a human being only, ek non pa as a being, to konpran? Ouais, like, rambling again, me koumadir, an fet, mo partaz depi pou le Mercury retrograde, it wasn't a plan. Like, I just made a few notes par rapor a, like, oh, I wanna share this, I wanna share that. Mo espere mo kapav share li bien, parski mo gagn linpresion mo dir do's and don't mixed up. So, if I say don't, like, those are do's. Sorry. So communication is going to be so much fun. Yes. Me, kouma mo ti pe dir earlier, dan enn bann video ki mo'nn fer, sete ki mo, I was being very impatient lately. So, enn bann strong message that I get for the Mercury retrograde is to make patience your game plan. Ek, yes, I had a really trying day, but I still was patient, pa selman avek mwa, me avek tou bann zafer otour de mwa. And I was like, if I did not want something to go to, mo pa ti anvi fer kiksoz, and I'm like, it's okay, it's okay. Like, it's not my priority right now. I won't do that. And then I reschedule for that. If it is a priority for me and for the other person, okay, I'll make space, but I'll value my time. Pou la eniem fwa, mo storage inn ranpli. I have no idea how. Parski mo'nn clean zafer la. Anyway, mo pa pou kontign fer video pou zordi. So, mo pou zis sort that out, mo pou refer enn backup, and then, wow. Yay! First day. So, mo zis espere ki mo'nn resi pas mesaz la bien, parski mo pou reget video la, if anything, then I'll follow up dan video de demin. Yes. Ok, bye!